Alun Davies yw fy enw I, a dwi'n cynrychioli blaenau Gwent. Mae'r gwaith y Pwyllgor yma yn gwaith hanfodol o bwysig yn y marn ni. Mae'r Pwyllgor yn edrych â manylion fath o deddfwriaeth sy'n dod o Lywodraeth Cymru, crafu yn fanol ar fath o deddfwriaeth ni'n cael edrych yn fanol a sut mae'r Llywodraeth wedi ysgrifennu y deddi, wedi ysgrifennu y gyfraith ac wedyn ni yn adrodd i'r Llywodraeth a sut mae hynny yn cwblhau I amcanion nhw. Felly mae hynny yn rhywbeth sy'n hynod o bwysig. Ond ar un pryd ar edrych yn fanol ar deddfwriaeth, dyn ni'n edrych yn lot ehangach ar sut mae polisi'n effeithio a Gymru a crafu a sut mae Llywodraeth Cymru a Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn llywodraeth ein gwlad. Dyn ni'n edrych ar sut mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi negedu ein aelodaeth ni o'r Undeb Ewropeaidd enghraifft, rhywbeth sy'n hynod o bwysig I y polisi wedi fynethol I, ac hefyd wedyn ni edrych ar y mesur drafft Cymru, sut mae Cymru yn cael ei lywodraethu. A dwi'n credu bod adroddiad y Pwyllgor yma wedi creu cynsail a wedi creu agender ar gyfer y trafodaeth sy'n digwydd heddiw a sy'n mynd I digwydd dros y misoedd nesaf a sut mae Cymru yn mynd I gael ei lywodraethu yn y dyfodol. Felly trwy crafu a sut mae Llywodraeth Cymru yn deddu ac edrych yn ehangach a sut mae Cymru yn gael ei lywodraethu, dwi'n credu bod y Pwyllgor yma yn creu dylanwad ac yn creu agender ar gyfer y dyfodol.